Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Novanm. Bonswar tou dimoun. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Lasante i dir ki konsernen avek logmantasyon dan lakantite ka maladi respiratwar ki annan la, e zot pe entrodwir bann mezir neseser pour ede redwir transmisyon. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze pour plizyer antite ki enkli Biro Prezidan ek Lafors Defans. Labank Santral in lans lasemenn kont frod avek en roadshow pour edik dimoun plis lo sa size. Touzour dan bilten, plizyer etidyan segonder sorti dan diferan lekol pe partisip dan premye aktivite pour lasemenn lantreprenarya ki konmanse ozordi. Sa i en konpetisyon kot zot bezwen vin avek en lide biznes. Liniversite Sesel pe fer plis sansibilizasyon lo zot premye degre dan tourizm ki'n konmanse an Out. Sa degre pou dir pandan 3 an. Aprezan, lo bann detay sa bilten. Minister Lasante i dir ki tre konsernen avek sa logmantasyon ki pe annan dan bann ka maladi respiratwar sa bann dernyen letan. Dokter Josapha Jouanneau, ki en zofisye medikal prensipal pour servis lasante kominoter, i dir ki sa konsern ki'n leve lo sa logmantasyon dan ka maladi respiratwar i pa neseserman sorti kot Minister Lasante, me plito kot bann pasyan e osi lorganizasyon travay, e Minister Lasante li, alor, i pe fer bann sirveyans pour regard sa tandans. Ki si sa bann lenfeksyon respiratwar, i bann lenfeksyon ki ganny koze par bann mikrob, ler mon pe dir mikrob, mon pe koz viris, ki afekte ou sistenm respiratwar, partikilyerman sistenm respiratwar konman ou nennen, lagorz, etsetera. E sa i tant pour donn ou bann diferan sentonm, diferan kondisyon. Par egzanp, sa ki nou dir common cold, nou apel flu, e osi COVID-19 osi as well. Me osi nou pe war en logmantasyon osi dan serten partikilye ki petet pa neseserman labitid monte, par egzanp tiberkiloz. Sa anonsman vreman in vin an swivan en logmantasyon dan kantite ka relativ avek bann letan oparavan. E sa i en konsern pour nou, akoz plis nou annan ogmantasyon dan ka, plis dimoun i malad. E ler nou dir plis dimoun i malad, nou pe osi pe koz lo nou bann staff as well. E parey nou ti aprann serten leson dan COVID-19, se ki plis ou akte pli vitman, pli boner, i kapab annan en pli bon outcome dan sa bann sitiasyon. Pour sa bann sitiasyon parey nou pe vwar la, i annan serten mezir ki nou met an plas. En premye mezir, parey nou pe vwar la ozordi nou ek medya, nou pe koz avek zot. Sa i en platform pour nou pas lenformasyon avek piblik, pour met dimoun alert e okouran ki annan sa sitiasyon ki arive. Dezyenm keksoz, zis parey ou vwar isi kot klinik Beau Vallon, mon pe koz ek ou, mwan selman mon dan en mask. E tou bann lezot pasyan ki pe antre dan bann sant lasante, e sa i enkli lopital osi as well. Pasyan, viziter, staff, tou dimoun fodre met en mask. E sa i en lot mezir ki nou'n azout lo la. Me osi ki nou kapab fer bann ti keksoz senp, pour, parey nou dir, koup lasenn transmisyon, pa zis COVID, me avek tou bann lezot lenfeksyon respiratwar. Sa i enkli avoid close contact avek dimoun ki ou konnen malad. Si ou war en dimoun ki ganny sentonm respiratwar, definitivman ou bezwen kit en serten distans, lav lanmen an servan savon, sanitizer, plis fer sir ou annan bon lizyenn dan lakour. E zofisye medikal senior kot klinik Beau Vallon, Dokter Isha Barrault, i dir ki an vi sa logmantasyon dan bann maladi respiratwar, zot pe vwar en logmantasyon dan lakantite dimoun ki vin kot sa klinik. I dir ki akoz sa, zot in entrodwir serten mezir pour fer ki zot kapab anpes plis transmisyon sa bann maladi. In osi donn serten konsey ki dimoun ki pe malad i kapab swiv. Parey lo klinik Beau Vallon, pour sa bann dernyen semenn, nou pe remarke pour dir nou annan apepre, approximately twice the amount of pasyan ki pe vin lo klinik. Letan nou pe fer sa lobzervasyon lo nou kote, nou pe remarke pour dir plis nonm pasyan pe vin lo kote, parey ki nou pe dir sistenm respiratwar, nou koz parey flou, nou pe ganny osi manrmay ki pe vini avek sentonm ladyare, vomisman, ki pe azout osi avek sa sistenm, bann sentonm respiratwar. Letan nou pe dir nou pe koz flou, nou pe mazin latou, lerim, me nou bezwen mazinen pour dir ladyare, vomisman osi, i form par sa bann sentonm ki vin avek. Ki nou advise paran, pa zis paran, akoz adilt osi pe ganny sa bann sentonm. Nou pran nou mezir prekosyon, parey nou pou lav nou lanmen, parey si i pou vin avek bokou eternen, sa bann sentonm respiratwar, nou pa pou zis etern dan ler lib, parey nou pou dir. Nou pou fer parey COVID, letan COVID ti fek konmanse, nou pou servi nou elbow pour nou etern ladan. E par egzanp, si nou konmans malad, sirtou kot travay, nou remarke konmela, laplipar nou travay dan en enclosed area, parey nou pe dir, kot i annan bokou aircon, kot i annan en centralized system. Parey nou pou endik parey bann supervisors, bann dimoun kot travay, si zot war okenn zot anplwayer oubyen menm zot bann dimoun ki pe travay konmans malad, pa vin kot travay akoz zot pou transmet li avek zot bann lezot koleg travay. E apre nou pou, zot konmans ganny bann sentonm, nou dir fer sir nou fer sa ki nou dir rehydration, ki mean sa? Nou bwar bokou delo, delo i enportan, nou pou rod nou vitamin C, parey nou koze. Vitamin C, nou pou dir pa zis sa bann konprime ki nou met dan delo, nou kapab, parey koze kreol ki nou fer, tradisyon, en pti delo limon, en pti juice zoranz. E mezir ki nou pe fer lo klinik, e ki letan nou vin lo klinik, nou reentrodwir, parey in dir lo televizyon, mask, nou pou met mask. Sa i pou protez ou e pou protez ou lezot dimoun ki lo klinik, enkli staff. E espesyalman Beau Vallon, nou pe konmans enplimant en sistenm appointment. Sa i osi i pe ede pour nou redwir lakantite dimoun ki vin lo klinik. Si nou annan bann keksoz parey en pti senp rezilta disan, en senp X-ray ki nou pe vin gete lo klinik, dan plas nou vin asize, nou donn zis en pti call, partou nou'n mete lo klinik, nou annan nou poster, ou call, ou met en appointment, koumsa ou pa bezwen asiz sa kantite letan lo klinik e ganny sa exposure kot ou kapab riske ganny sa bann maladi respiratwar. Lasanble Nasyonal in aprouv Bidze 2024 pour biro Prezidan, ki osi enkli bidze biro Vis Prezidan, sa i en sonm 74 milyon roupi. 21 manm parti LDS in vot pour, wit manm parti US in vot kont e napa personn ki pa'n vote. Sa sonm 74 milyon roupi i en logmantasyon lo en bidze revize pour 2023, 62.9 milyon roupi, ki Vis Prezidan Ahmed Afif i dir zot ekspekte fini lannen avek. I eksplike ki i annan logmantasyon dan saler, prodwi e servis e bann byen non finansyel. Diferans dan sa trwa heading ki mon'n nonmen, wages and salaries, goods and services, se dan wages and salaries in mont par 2 milyon roupi, konpare avek en bidze 18 milyon roupi. Goods and services, li in mont par 3.6 milyon roupi pour 2024, konpare avek 45 milyon roupi ki nou ti annan. E non-financial assets, li in mont par 5.4 milyon roupi, konpare ek zero an 2023. Alor, pour eksplik sa bann logmantasyon dan wages and salaries, ki'n mont par anviron 2.1 milyon roupi, konpare ek revize 2023, i senpleman pour pran not bann recruitment ki pa ti arive an 2023, ki aprezan nou pe met li an plas pour 2024. Sa i esansyelman rezimen pour wages and salaries, me osi nou bezwen remarke ki i annan en logmantasyon ki ti arive apartir Avril 2023 pour tou bann travayer, e 13yenm mwan i alor revize dan 2024 pour osi pran kont lefe ki bann allowances i ganny konsolide ler pour pey 13yenm mwan. Alor i annan en konponan dan Bidze 2024 ki osi ogmante akoz 13yenm mwan. E esansyelman, avek logmantasyon e 13yenm mwan ki ogmant en pti gin, sa i eksplik sa logmantasyon dan wages and salaries. Anba goods and services, ki annan en logmantasyon 3.6 milyon roupi konpare avek Bidze pour 2023. Esansyelman, goods and services i ganny repartisyonnen dan office expenses, transportation, maintenance, materials and supplies, and other uses of goods and services, avek minor capital outlays. Alor, logmantasyon dan sa bann heading, anefe, i annan de ladan ki annan en rediksyon, me kot i annan en pti logmantasyon, se dan transportation and travel, ki li in mont par 2.2 milyon roupi. I annan en rediksyon dan maintenance, 464 mil roupi. Materials and supplies redwir par 78 milyon roupi. Other uses of goods and services, en pti logmantasyon, 102 mil roupi. E minor capital outlays, li, i mont par 1.8 milyon roupi. Swivan leksplikasyon Vis Prezidan, plizyer manm in rod leklersisman lo plizyer alokasyon, tel ki bidze pour First Lady, logmantasyon dan bidze pour delegasyon prezidansyel letan zot vwayaze, e zefor ki sa biro pe fer pour koup serten kou. Mon pe war en laliny bidze pour First Lady, sub-program 3, dan P2, 1.1 milyon. Ti napa avan. Oparavan ti napa. Pa konfirm sa. Ti napa. So, zis dir nou egzakteman ki mannyer ou zistifye sa. Gouvernman i santi, President's Office i santi ki i zwe en rol enportan. Petet avan sa rol pa ti prominan. E nou santi pour dir nou devret annan en pos pour First Lady, i zwe en rol enportan pour dan diferan fonksyon, konman en First Lady en pei, kot i pran par dan bokou bann aktivite ki annan pour fer avek sosyal. E pour zwenn dimoun, sirtou bann dimoun aze, dimoun ek dezabilite, e pour montre lenportans ki gouvernman i atase avek en tel rol, nou annan en provizyon. Mon bezwen dir ki dan lepase, ti annan egalman en sonm ki ti met de kote, me selman gouvernman ti met en sonm de kote pour en fondasyon. Me i ti ganny zere par First Lady sa letan. E se egzakteman parey, me nou fer li bokou pli transparan, nou met li dan bidze, dan en fason ki tou dimoun i war egzakteman. Nou war en logmantasyon dan overseas airfares, parey VP in dir, sorti 3.2 pour vin 5.3. Eski VP kapab dir nou, donn nou presizyon lo ki sa logmantasyon, eski i annan bokou plis travel Prezidan next year, e ouswa eski i annan pour fer avek per diem ki delegasyon prezidansyel i gannyen? I prensipalman pour airfares. Nou pa pe sanz okenn per diem. I enportan pour annan en bidze vwayaz pour biro Prezidan. Ekstrememan enportan. E nou, nou pe fer sir ki Prezidan i ganny en sonm ki rezonnab pour li vwayaze, e zot konn tre byen pour dir ler Prezidan i vwayaze, byensir, i pran en delegasyon, zot osi nou bezwen fer provizyon pour zot avek per diem. Napa nanryen ki'n sanze opre de sa ki'n egziste an prensip pour en bidze transportation and travel. Ler ou get an gro pour vwayaz, pei i benefisye kan Sef Deta i vwayaze. En kantite. Si ou pe depans 9 milyon, 10 milyon pour vwayaz dan en lannen, benefis ki pei i gannyen atraver vwayaz, kontak, diskisyon, proze, donasyon, loan ki pei i gannyen, i enorm. Si ou pa vwayaze, ou pa etabli bann kontak, ou pa pou zanmen kapab resevwar sa bann tel lasistans e sa bann tel benefis. Ou pa fer sa pour President's Office, ou fer sa pour Sesel e pour tou Seselwa. Annou rewind pour gete, akoz nou bezwen get li an konteks. Annou pran 2017 travel. 16.8 milyon roupi. Plis ki Preski de fwa sa ki nou annan la ozordi, ki zot pe konplent. 2018, 17.1 milyon roupi. 2019, 20.8 milyon roupi. Se ler COVID ti tape, gouvernman ti sanze osi an Oktob 2020, 3.7 milyon roupi. Sorti lannen presedan, 20.8. En rediksyon sibstansyel. Dan dokiman Bidze, Biro Prezidan in fer resorti, partikilyerman letan zot koz lo difficulty in striking the right balance between reducing cost and maintaining standards. Sa ki mon anvi konnen se dan demars, par egzanp, pour en lekonomi nimerik, ki zefor ki pe ganny fer pour kapab koup serten kou, an se ki konsern bann keksoz tradisyonnel ki abitye servi, par egzanp, printing cost, papye, bann keksoz koumsa ki nou kapab redwir bidze ankor en pti pe. Ozordi, par egzanp, mon kapab dir ek ou pour dir ler Konsey de Minis i zwenn, nou napa papye. Tou dimoun i zwenn. Lontan, tou minis ti vin avek en gro file e zot sekreter dan diferan minister ti print tou cabinet papers. E parfwa ou annan 10 cabinet paper, en papye apepre, parey kapab 10 a 15 paz. E an plis i annan bann annex ki vin avek. Zot ti bann gro dokiman e tou dimoun ti vin avek de trwa gro file dan cabinet room. Ozordi in disparet tousala. E menm bann teknisyen ki fer prezantasyon, zot vin avek lo en pen drive oubyen zot akse lo rezo atraver en computer dan cabinet room, e sa i ganny montre dan en fason nimerik lo en screen. E pareyman, tou minis i swiv lo zot lekran, lo zot screen. Alor nou pe redwir otan ki nou kapab e dan State House li menm, nou annan plizyer printers ki nou'n met lo en network pour nou pa servi bokou papye. So, se sa en pe bann keksoz ki nou pe fer pour al ver en fason bokou pli nimerik. Parmi lezot antite ki Lasanble in ozordi diskit lo zot bidze pour 2024, i annan Lafors Defans. Sa i en bidze en pti pe plis ki 369 milyon roupi. Sa bidze Lafors Defans ti le sel pour ganny laprouvasyon tou MNA san okenn eksepsyon. Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, ti reponn kestyon bann MNA lo plizyer aspe sa bidze. E sa i enkli bann defi ki Lafors Defans i fer fas avek. Brigadye Rosette ti dir ki defi pou toultan annan, sirtou avek sa grander ki nou teritwar maritim i ete. Nou'n fer nou mye pour nou kapab annan maksimonm posib zonm e lezot teknolozi pli avanse pour nou kapab delivre lo nou manda. Parey nou'n fer sorti, lannen prosenn nou pou ganny ankor en bato avek gouvernman Lasin ki nou deza pe travay pour annan en lekipaz pour li, pour kapab ogmant nou kantite bato ki nou annan. Sa lannen nou'n ganny nou ankor kat bato avek gouvernman Bahrain, i bann bato vit e ki kapab fer bann lentervansyon tre vit, e nou krwar sa osi in ogmant nou kapasite. An term nou sistenm sirveyans, radar, mon krwar resaman, Komite Defans e Sekirite dan Lasanble ti vizit lekstansyon sa proze ki pe kouver Praslin, e zot in vwar lavansman bann proze. Nou annan son bann lezot konponan isi Mahé, ki Mare Josephine sirtou, e lo bann lezot zil ki la pe ganny fer. Nou krwar ki nou pe al dan bon semen, byento i pou vin operasyonnel, tou sa bann sistenm radar, ki ava donn nou en pli bon portre ki pe pase dan nou losean. Me nou pe travay osi avek lezot bann lorganizasyon partener o nivo lokal e larezyon pour kapab fer sa arive. E dan sa bidze, si oule, bann konponan pour donn ase sipor nou bann mwayen, sirtou fuel pour nou bann bato pour kapab fer sa bann loperasyon, pour avyon osi pour kapab fer bann loperasyon. Nou krwar pour lemoman sa ki nou annan, nou pou kapab tenir. Me si nou war i annan en mankman ki loperasyon i entansifye, nou pou bezwen vin devan pour demann plis. Me selman sa ki nou annan, nou krwar nou kapab travay avek, nou'n fer leksperyans sa lannen, kantite loperasyon ki nou'n fer avek sa bidze ki nou'n annan, nou'n kapab. Mon kestyon, san bezwen al dan okenn detay sansib lo kote loperasyon, me avek sa bidze ki zot annan la, ki kantite egzak ki zot in mete provizyon ki letan fasilite ki pour Zil Marie-Louise pou konmans an operasyon, prenon kont ki Lasanble in aprouve pour les gouvernman permet li annan tel fasilite pour fer lo Zil Marie-Louise pour prizon. Mon krwar dan sa bidze nou deza kouver, nou deza pe kouver sa landrwa Jean Méranth avek nou bann patrol ki nou pe fer. E Marie-Louise, i pa pou tonm direkteman anba Defans, i pou tonm anba en lot minister, me si zot demann nou sipor, parey nou pe donnen la pour plizyer lezot lorganizasyon, pour kouver sa zone, nou pare avek sa ki nou annan, mon krwar nou pou kapab kouver lo la. Si fodre nou met en bato spesifik pour kouver sa landrwa Jean Méranth, dan Marie-Louise, Deneuf, Boudaise, sa landrwa ki kouver sa area, nou pou kapab met en bato dan sa area, ler nou war ki i annan bann aktivite ilisit pe pase dan sa rezyon. Kontinyen avek nouvel, konnen i egziste, reste vizilan, protez ou kart kont frod. Sa i tenm lasemenn kont frod ki Labank Santral pe selebre sa semenn, ki annan pour bi sansibiliz dimoun lo frod e fason pour protez zot. Menm si i vreman enportan dan sa lemonn ozordi ki nou annan en debit card, sa ki laplipar Seselwa i konn konman en kart ATM, i pli enportan osi pour nou konnen ki mannyer nou vey li, nou annan nou non lo la, nou annan nou bann nimero lo la ki nou bezwen sirveye. E osi, lekel ki nou donn sa bann lenformasyon avek, nou bezwen fer sir ki sa bann landrwa i bann landrwa ki safe. Nou annan isi avek nou Miss Rose Missar, travayer Labank Santral, ki pou donn nou en pe plis detay lo kwa ki pe arive vreman ozordi. Tou le lannen, Labank Santral i fer sansibilizasyon pour piblik lo frod, e sa i ganny fer an Novanm. E sa lannen, avek bann diskisyon e dyalog ki'n deroule lo nivo Fraud Forum, nou'n deside swazir sa tenm akoz nou pe vwar pli ale, piblik, dimoun, i mank zot serten ledikasyon, konesans lo ki mannyer pour protez zot menm letan zot pe servi zot kart labank. Eski avek sa push de lapar gouvernman pour ki Sesel i vin pli nimerik, eski i la bokou pli enportan pour ki tou dimoun i ganny konpran kwa vreman sa safety? Yes, zisteman, e anefe, Sesel i pa en pei izole, en, nou depan bokou a leksteryer e nou konnen en bon pe devlopman ki pe arive lo nivo enternasyonal. E menm si ozordi nou pe servi kart, avek devlopman teknolozi, demen nou pou war nou pe servi bann nouvo fason fer, i enportan pour dimoun reste edike, pour zot konnen ki mannyer pour protez zot lenformasyon personnel, akoz bann endividi, bann kriminel, zot osi, zot pe rod nouvo fason pour ganny akse avek larzan dimoun. So, i enportan nou konnen mannyer nou protez nou, espesyalman avek, parey nou pe dir, nou kart labank. Si ou kapab konte trwa meyer konsey ki ou kapab donn dimoun ki servi en kart? Wi, par egzanp, ou pa sipoze pe share ou PIN ouswa password avek personn, en. I enportan ou kit sa lenformasyon konfidansyel. En lot konsey mon kapab donn dimoun, se ki i enportan kot ou pe gard ou kart, en landrwa ki safe, mon kapab dir, kot pa nenport ki ki kapab ganny akse avek. Epi, petet, zis an term proteksyon konsomater, si arive dan leka ou war ou kart in perdi, in ganny vole, ouswa si ou pe pas dan enn sa bann sitiasyon, i enportan ou kontakte ou labank imedyatman pour zot kapab asiste ou avek le neseser. La kot sa roadshow, travayer Labank Santral e osi reprezantan Nouvobanq e CAPSA in apros bann dimoun ki'n pase pour ganny en koze ek zot. Me eski Seselwa pe konpran sa bann problenm? Fer sir ler zot al parey laboutik, eben, konmsi ler zot tir larzan lo zot kont. Fer sir dimoun annan pa deryer ou, i pe gete ki ou PIN number ou pe mete, kapab fer bann trik koumsa, apre kapab tir ou larzan pli tar, konmsi ou pa pe mazin apre. Fodre pa ki nou mazin keksoz vitman. Akoz sa bann scammers, zot konnen pour dir lemonn, dimoun i ganny drive avek larzan. Larzan vitman, larzan fasil. So, zot pou try mannyer zot kapab pour zot anvoy bann loportinite fasil pour ou. E si ou lespri in ganny kondisyonnen pour ganny larzan fasil, otomatikman pou ganny anbete ek sa bann sitiasyon parey. Labank Santral in dir ki ledikasyon popilasyon i reste en defi, me i reste determinen pour ki Seselwa pa kontinyen vin viktim bann krim nimerik. Sa lannen, i senkyenm lannen konsekitiv ki Labank Santral pe zwenn avek larestan lemonn pour mark lasemenn kont frod. Pou annan plis sesyon ledikasyon dan piblik okour sa semenn, enn kot erport, enn Lari Bazar e en lot kot Orion Mall. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri in lans lasemenn lantreprenarya ki konmanse ozordi e pou ale ziska Sanmdi le 18. Sa minister pe met lanfaz lo lantreprenarya dan lazenes Seselwa. Seremoni louvertir ti fer dan lasal Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT. Nou pou met bokou lanfaz lo lantreprenarya dan nou lazenes Sesel. Konpetisyon Ideathon i premye aktivite pour komemor lasemenn lantreprenarya. Sa en aktivite kot bann etidyan S3 ziska S5 pou bezwen vin avek en lide biznes, zot annan en zour pour prezant zot lide e apre bann meyer pou ganny pri. Sa konpetisyon ti konmanse zis apre ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri ti'n lans lasemenn lantreprenarya. Lide par deryer Ideathon ozordi i en legzanp tipik lo ki mannyer nou kapab enkilke sa bann valer avek nou bann zanfan depi byen boner. So, konpetisyon i en fason ki vreman vitman kot ou kapab ede pour enkilke sa lespri konpetitiv antre bann zanfan. E nou'n vwar pour dir i annan en mankman lo sa kote, e sa in ganny vwar enternasyonalman. E alor, nou pe espere ki avek bann tel konpetisyon, parey Ideathon, nou kapab zisteman realim ouswa reignite sa spark dan bann zanfan. Letan zot pou fini fer sa konpetisyon, i pou osi annan sesyon kot i pou ed zot lo lafason ki mannyer zot pou pitch zot bann lide. Akoz sa osi en skill. Lo ki mannyer demen dan biznes, ou kapab annan en lide biznes ki vreman bon, me selman ou pa kapab market ou lekor, ou pa kapab vann ou lekor. So, nou osi anvi atraver sa konpetisyon ed bann zanfan pour zot kapab eksprim zot lekor, vann zot lide. E tousala i bann kapasite, bann kapabilite ki nou anvi build avek zot. Apard sa konpetisyon, zot in anons bann lezot aktivite ki pou annan pandan sa semenn. I annan talks ki pe ganny fer, nou ganny siporte par Liniversite Sesel pour nou kapab enspir bann zenn, fer bann antreprener ki deza an operasyon, fer zot vin enspir zot. Nou osi anvizaze fer bann minister li menm fer bann sesyon avek bann zenn pour ki nou partaz plis lenformasyon, pour donn zot plis lankourazman. An plis ki sa, nou annan serten louvertir ki nou pou fer, par egzanp, kot SBS, e i annan lekipman ki nou'n resevwar, ki nou'n envestir ladan. Alor, nou pou pe lans sa demen. E i annan en progranm ki nou'n fer partenarya avek Lanbasad Franse, kot nou pou ed bann antreprener konekte avek bann suppliers Franse. So, sa i ava ed zot ganny en pe debousman. E nou annan bann fairs. Fairs ki nou'n organize, e tou minister i pran li sa responsabilite pour donn bann platform bann antreprener. Letan ou donn platform sa bann antreprener, ou donn zot vizibilite, ou donn zot sans pour fer marketing, ou donn zot sans pour vann zot bann prodwi, e sa i ed zot en kantite. So, nou'n progranm de fairs, enn lo Mahé, enn lo Praslin, e sa pou osi deroule pandan lasemenn. Minis pe demann bann antreprener pour touzour reste konsantre e touzour pare pour fer fas avek okenn sanzman, adapte e progrese. Liniversite Sesel in donn plis lenformasyon lo zot nouvo degre tourizm ki apel BSc in Travel and Tourism Economics. Sa formasyon i anba Departman Tourizm, Kiltir e Leritaz. Sa formasyon in konmanse an Out sa lannen e pour lemoman i annan kat etidyan Seselwa ki pe swiv. Sa progranm formasyon pou al pour 3 an. Kat zenn Seselwa in konmans swiv premye degre tourizm kot Liniversite Sesel. Liniversite Sesel i oule form bann zenn profesyonnel Seselwa ki pou kapab okip bann pozisyon kle dan domenn tourizm. Sa degre pou donn zot bagaz e konesans pour kapab fer bann desizyon polisi baze lo resers. Sa course i pou ed bann etidyan ekip zot avek skills, avek sa knowledge e abilite pour zot kapab fer bann desizyon ki ase relevan apropo devlopman touris dan nou pei e menm go beyond Sesel as well. E osi pour ekip bann etidyan avek sa bagaz pour zot kapab servi byen bann resours e pour manage byen bann diferan aktivite dan sa sekter, par egzanp, lo kote marketing, lo kote product development, diversifikasyon bann prodwi, e osi lo kote bann policies as well. Etidyan pou swiv plizyer konponan, enkli teori e pratik. Bann etidyan pou vizit plizyer landrwa touristik pour ganny en pli bon lide lo sa sekter e kwa ki kapab ganny amelyore pour fer sekter lokal vin pli konpetitiv lo marse enternasyonal. An se moman pe al tre byen e bann etidyan pe aprann en kantite keksoz, menm si i annan ki deza dan lanplwa, e zot menm zot pe ganny sa exposure avek en kantite keksoz ki zot ti aware of, me selman parey ler nou'n al bann field trips osi, ki zot in kapab zwenn avek bann stakeholders, e menm met zot bann propozisyon devan pour zot osi en bon leksperyans, e zot pe vreman, wi, zot pe vreman enjoy it, mon kapab dir, e zot menm zot apre osi very interactive as well. So, dan laklas zot engage, e zot donn zot feedback and so on, zot partisipe. Sa degre i osi met lanfaz lo soutenabilite e lenpak ki tourizm i annan lo lanvironnman pei pour asire ki lefe negativ i pa plis ki bann benefis. Mon travay en pe dan lanvironnman e answit mon lekol en pe dan tourism as well. So mon deside pour kontinyen mon letid dan tourism, akoz mon krwar ki lanvironnman ek tourism i mars ansanm. E sa course pou donn mwan plis knowledge, en pe plis lenformasyon lo ki mannyer nou kapab tackle sa de sekter ki nou kapab improve tourism isi Sesel dan en more sustainable way. Liniversite Sesel i anvizaze devlop sa progranm plis alavenir. I annan plan pour kolabore avek lezot liniversite e pour entrodwir en degre masters pour tourizm. Prezidan Wavel Ramkalawan in lans lapel ki bann lorganizasyon enternasyonal i donn plis sipor bann pei Losean Endyen dan zot zefor pour kontinyen donn swen entegre bann dimoun ki'n ganny enfekte e afekte avek VIH sida. I ti lans lapel kot 19yenm kolok Losean Endyen lo VIH sida ki pe fer anba tenm HIV dan milye swen entegre e aksesib. Prezidan Ramkalawan in dir ki sa tenm in byen ganny kalkile akoz i annan en bi komen pour bann zil Losean Endyen. Sa kolok ki pe fer pandan 3 zour kot lotel Savoy, Beau Vallon, pe regroup anviron 200 reprezantan sorti Komor, Mayotte, Maurice, Madagascar, Rodrigues, La Réunion, Maldives ek Sesel, osi byen ki bann reprezantan lorganizasyon miltilateral e bilateral, osi byen ki gouvernman, sekter prive e sosyete sivil. Que vous soyez un frère ou une sœur d'une de nos îles de l'océan Indien, partenaire ou expert international, chercheur, militant ou personne ne vivant avec le VIH, hépatite ou addiction, nous sommes tous ici aujourd'hui pour une cause commune. L'un ou l'autre de ces fléaux ravage nos nations, ravage nos communautés ou nos familles, et nous voulons ensemble œuvrer pour des solutions durables. Ce nouveau colloque que nous avons organisé ensemble va une fois de plus nous permettre de partager les récits de nos progrès et de nos défis, tant collectifs que particuliers, et discuter des voies à suivre vers l'horizon 2030. Le thème VIH au cœur des soins intégrés et accessibles a été bien pensé, à mon sens. L'intégration et l'accessibilité de nos systèmes de soins, ainsi que la disponibilité indéfectible de nos prestataires, sont essentielles pour ces maladies qui exigent, certes, des soins bien centrés sur la personne. E zis en koreksyon, nou pou pas sa interview ki nou ti fer avek Clive Camille, sa ki konsern Voice Africa, dan en prosen bilten. E avek sa, nou'n ariv a lafen bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.